Tere sõbrad, alustame kööginurgaga. Kuna Maltal on siis seoses Unibeti reisiga nii palju juurde võetud, mina olen 4 kilo juurde võtnud, siis valmistame süsi vesiku vabasid kohupiima pannkooke. Ja mida selle jaoks vaja on? Vaja on sellist tavalist 5% siis kohupiima. Mina kasutan siis jahu asemel sellist asja, proovin seda öelda ka, psyllum. Psyllum on selline siis asi, tema on jahu asendaja ja kes tahab päris suhkrut panna, paneb päris suhkrut, aga mina päris suhkrut ammu juba ei tarbi ja siis stevia on siis suhkru asendaja. Ja mida me veel vaja on, siis meil on vaja muna. Ja loomulikult kogu selle kõrvale väike klaas piima. Said ilusid ja isu äratavad, nagu näha, neid oli päris raske ringi pöörata. Ja kes tahab süüa nüüd moosiga, kes tahab süüa apukoorega, mina söön apukoorega. Head pealakamist ja kohtume juba järgmistes kokasaates, väike lonks piima alati.